O, haaix caux dauh naaic, bun mbopv lorqc. You ready? Naaiv Shasta Mbong. Mbopv nzengc cuotv. Hitv da'yietv naaiv deix jauv. Naaiv janx sau biauv. Aqv buonv. Mbuo private land naaiv buonv lorqc. Yie ganh mingh nyei. Weic naaiv nziaauc. Yietc congx ndaangc daaih hnangv mbuo ga'laangh oc. Safety naaiv. Ziex jangv daaih jangv zuangx. Buangv lorqc. Mv dauh mbuoqc.